La célula animal es una célula eucariota que posee un núcleo definido. El núcleo es el centro de control de la célula. El nucleolo es el centro de producción de los ribosomas. El citoplasma es una sustancia líquida y viscosa que contiene aguas y sales. El citoesqueleto es el encargado de dar forma a la célula. La membrana plasmática se encarga de dejar entrar y salir a sustancias a la misma. Los ribosomas se encargan de la síntesis de proteínas. Hay dos tipos de retículo endoplasmático, el liso y el rocoso, los cuales se encargan de traducir, transportar y almacenar sustancias. Aparato de Golgi se encarga de producir, transportar y almacenar sustancias. Mitocondria se encarga de la respiración celular. Lisosoma se encarga de la nutrición celular. Las vacuolas se encargan de la eliminación de desechos.